السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sadhâjâ para muslimin muslimat, kong-langkong pembina majelis sholawat An-Nabawi, akhina fillah, Ustadz Mukhlasin. Semoga Allah berikan kesehatan zahiran wa batinan. Oh, murah barokah. Amin. Allahumma. Sadhâjâ para asatidz, para tokoh masyarakat, bân sadhâjâ jamaah, semoga èrahmatè, èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, è malem samangkèn panjhennengngan sadhâjâ bisa mengikuti, diberikan kesempatan sareng Allah. Insyaallah juga diberikan iman oleh Allah dan juga diberikan kesehatan oleh Allah. Ini merupakan nikmat sè samporna, saèngghâ ajunan sadhâjâ bisa aghi-lèngghi ka'dinto kalèngghiyân, ka'dinto majelis, dalam rangka karena insyaallah ajunan sadhâjâ termasuk orèng sè cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara è malem samangkèn, Majlis Sholawat An-Nabawi èonjhâng. Sè biyasana malem Salasa, nèka èpangadhâ', èsabâ' malem Sennèn. Dalam rangka, insyaallah ajunan ngaghâli, jhâ' lamon Pa' sèra. Langsung akhina fillah Muhammad Nurul Arifin sareng rajièpon Musdalifah, jhughânan akhina Saifur Rijal dan Siti Fatimah, nèka korang onèng è bilâ sè èakat. Sè jelas ghellâ' kaulâ nangalè kamantan ghi' bhuru dâteng. Kaulâ mengnga' ma' duwâ'ân kamantanna, berarti sè akabin duwâ'ân. Ya. Ètambâi jhughân bâdâ walimatul khitan, Ananda Alfiyah Mubarak. Ngèrèng du'aaghi areng-sareng, moghâ-moghâ barokah majlis sholawat An-Nabawi, majlis sholawat An-Nabawi è malem samangkèn. Moghâ-moghâ kamantan sè ampon èkasebbhut ka'dinto kèngènga ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngènga syafaat dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghâna kehidupannya diberikan sakinah mawaddah. Barokah odi'na, barokah omorra, barokah amalla, barokah rajhekkèna. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah. Manten nèka mangkèn bâdâ kamma. Mon pon maso' ka kamar, kaulâ ta' apidatoa kamantan pon dhiyèn. Bâdâ kamantanna. Bâdâ è dâlem pon ghi. Bâdâ è kamar pon. Ya. Napa lakonè dhiggi'ân, Cong, ya. Malem mangkèn nèka ghi' rembhâk ongghuna. Abâk rembhâk dâ' remma sè saè odi' sanèka. Ke depan, jhâ' langsung. Ghi' langsung ta' anapa sobung sè ngalarang, ampon ta' kowat. Du'aaghi, moghâ-moghâ kamantan sè èsalameddhin ka'dinto, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân èparèngè lekkas ngaghungè katoronan. Amin. Allahumma amin. Dan kaulâ acarèta'a sakejjhâ', memberikan mau'idhah tentang masalah akabin ghânèka, mantan anyar. Akhina fillah Muhammad Nurul Arifin sareng Saifur Rijal, dhigghâl pon makèna ta' ngèdingngaghi. Ghi sè pentèng kamantan sè alpo' sè panèka ngèdingngaghi jhughân ghi ta' anapa. Sè ghi ta' akabin, ghi. Ghibâ èlmo, ghibâ sango dhiggi'ân dhila akabin. Ghi, nèka. Tarètan Muhammad Nurul Arifin sareng Saifur Rijal, anèka satarètanan, ghi. Satarètanan, ghi, lakè'. Duwâ' nèka satarètanan, ghi. Èngghi. Nèka mangkèn èkoca' orèng molja. Atamba kamolja'anna bukan karana pottrana kèyaè, karana pottrana fulan bin fulan, bhunten. Muhammad Nurul Arifin sareng Saifur Rijal nèka bhâkal èmolja'aghi odi'in sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èangghep molja odi'in mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika ghellâ' memuliakan istrinya. Paham? Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Ta' èkoca'aghi orèng sè molja, lakè' sè molja, kecuali ghellâ' amolja'aghi rajina. Dhâddhi, rèng kanto nèka congapan bâdâ sè eppa'en kacong mokolan ka emma'en, embu'en kacong. Bâdâ? Bânnya'. Ah, nèka termasuk orèng ta' molja di sisi Allah nèka. Ye, seorang laki-laki dikatakan molja di sisi Allah apabila dia rahman, pengasih kepada istrinya. Molja'aghi rajina. Mon ghellâ' ngoso'an mokolan ka binèna nèka bânnè orèng sè molja, Pak. Tè-ngatè. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èngoca' ghellâ' èdhâbuwâghi ghellâ' bânnè orèng sè molja kecuali orèng sè amolja'aghi rajina. Tabâligghâ, "Wa ma ahanahunna illa la'im," bân bânnè orèng sè hina kecuali ghellâ' menghinakan istrinya. Jhâ' anyama binè, ya anyama binè nèka biyasa, pon. Èsebbhut è dâlem Al-Qur'an, orèngnga cerèmè, ghi orèngnga bânnya' bânta, ghi, Bu, ghi. Biyasa kassa', jhâ' pon otegghâ bhidhâ. Otegghâ binè bân otegghâ lakè' nèka ta' padâ, ten. Acarèngkè' mè' binè nèka bânnya', mon bântan ghellâ' sèttong orèng lakè', bibinè nèka bisa 30. Nèka bhidhâna rèng lakè' bân rèng binè. Mon orèng lakè' nèka dhâbuna, mon orèng lakè' nèka bisa, napa, fokus mandang ke depan, kaadâ'. Mon orèng binè' makèna ka pèngghir bisa. Ta' cokop memandang ke depan, ka pèngghir nèka bisa kèya. Coba rèng lakè' soro ngemban ana'na. Ah, bisa ngemban pèra', ta' kèra bisa alako laènna, kan. Mon rèng binè', masya Allah, sè ngemban ana'na, nyosoèn sambi amassa', sambi asapowan, pon bisa sambi nyassa. Itulah kelebihan perempuan. Mon kè lakè' ta' bisa, ten. Jhâ' berri'in, karena ghellâ' memang otaknya beda. Nah, karena ghellâ' cerèmè, Bu, panjhennengngan nèka. Cerèmè nèka. Nèka jhâ' sampè' ghellâ' kacerèmè'anna ghellâ' jhâ' sampè' dibenci oleh seorang suami. Jhâ' sampè'. Karena seorang perempuan ghellâ' dikatakan barometer. Mon bâ'na ghellâ' seorang laki-laki èkoca'a molja di sisi Allah, molja'aghi ghâllu perempuannya. Molja'aghi ghâllu binèna. Pamolja binèna. Jhâ' sampè' karosak binèna, jhâ' sampè' èpacemmar nama binèna. Nèka termasuk orèng sè molja ghu'-lagghu' nalèkana è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik di dunia ataupun di akhirat. Amin, Allahumma amin. Torè, kè lakè' nèka sè jahat ka nè'-binè' mokolan, pon ambu. Ghi, sacerèmèna dâ' remma nèka pon bâdâ nèng è jhâmanna Sayyidina Umar. Oh, mending Sayyidina Umar mèyan ghi. Umar nèka, masya Allah, sahabat Kanjeng Nabi sè palèng katako'è bân jin. Tako' jin ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka mon lèbât è gang sèttong, jin ta' bângal lèbât è gang sèttong. Lèbât è gang laèn. Karena ditako'en ka Sayyidina Umar jin nèka. Ta' mon kaulâ bân biyân bâdâ jin nèka, napa? Bâdâ sèttong jhâlân ètello' bhuntè' bân jin. Tapè Sayyidina Umar tako' dâri saking keteguhannya, ketakwaannya kepada Allah sampè' jin nèka tako', sètan nèka tako' ka Sayyidina Umar, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga pada suatu ketika ghellâ' bâdâ sala sèttong sahabat dâri kanca dâri Sayyidina Umar terro nya-tanya'a tentang binèna sè cerèmè. Nèka pon lambâ' sè bâdâ pon, jhâ' pon nè'-binè' nèka cerèmè. Ghi' lambâ' sè bâdâ nèka pon. Ghi' sampèyan ta' osa mengnga' kè'-lakè' nèka mon bâdâ embu'en kacong cerèmè, bhentang, cèpèk nèka, nèka, nèka ta' rè-marè, biyasa pon lambâ' karo pon. Ghi' sehingga ghellâ' sahabat dâri Sayyidina Umar atanya'a dengan keadaan binèna sè cerèmè. Ghi, suatu ketika ghellâ' entar ka dâlemma Sayyidina Umar. Nah, dâpa' katanèyanna nèka Sayyidina Umar kateppa'na ca'-koca'è jhughân bân binèna. Eh, tadâ' bhidhâna, rèng. Ma' jahat kèya, ma' napa nyamana? Sè binè' rè ma' cerèmè kèya, ra. Rajina Sayyidina Umar. Sayyidina Umar èca'-koca'è bân binèna neng-enneng, kok. Neng-enneng, nè', bi. Ta' alabân, ten, Sayyidina Umar, ten. Napa? Anapa ma' ta' alabân? Karena Sayyidina Umar orèng sè takwa ka Allah. Makèna binèna cerèmè èdina. Napa sebbhunna Sayyidina Umar? Sampè' ghellâ' orèng sè tanya'a ghellâ' entar ka Sayyidina Umar, sampè' abâli polè. Palèman sè nèka, sehingga èpanggil bi' Sayyidina Umar, "Oi fulan, entara dâ' emma bâ'na? Abdhina terro atanya'a ka ajunan." "Atanya'a napa?" "Tapè ampon cokop, pon nemmo jawabanna." "Boh, jhâ' ghi' ta' atanya bâ'na ma' la nemmo jawabanna." "Mè' ghi' ta' atanya ma' la nemmo jawabanna." "Ghellâ' abdhina terro atanya'a tentang binèna abdhina. Serrèng abdhina ègir-gigirin. Bahkan bângal ka abdhina. Tapè ketika abdhina pon ngoladhin kabâdâ'ânna ajunan jhughân èca'-koca'èn sareng rajina, pon cokop, pon berarti padâ. Tèghâl kon polè sabbhâr." Dâ'remma jawabanna Sayyidina Umar, "Wahai fulan, engko' rè gara-gara ègigirin, gara-gara èca'-koca'èn bân seorang istriku, ini ta' cokop, jhâ'. Aku ta' cokop ghellâ' saya memarahi istriku, ta' cokop. Kenapa? Karena seorang istri adalah ghellâ' khubbasah, ghassalah, warradha'ah," dhâbuna. Seorang istri nèka, dhâbuna Sayyidina Umar ghellâ', seorang istri nèka radha'ah, orang yang menyusui anakku. Masa pantes ketika ghellâ' nyosowè ana' dengan kebaikan dâri bâji' sampè' rajâ, gara-gara ghellâ' èca'-koca'è bân binè ghellâ' ngoso' lakèna? Ta' pantes. Itulah seorang istri, gara-gara ghellâ', karena seorang istri adalah radha'ah. Napa radha'ah? Menyusui daripada anak-anaknya. Ghi' lapan kacong kan andi' ana' sè nyosowè sèra? Kèng mon ta' embu'en kacong. Ghi, ta' mon korang samana pan kacong, ngampong ghi ta' anapa. Biyasa ka'rowa pon, ghi. Makèna ghulâ, ghi, pon ta' osa koca'. Kemudian sè nomer dua, seorang istri adalah ghassalah. Nah, dhâbuna Sayyidina Umar, ta' pantes, ten. Ghi, ketika ghellâ' pèra' ngoca'èn sèttong kata, dua kata, tapi ketika ghellâ' seorang istri dengan ghassalah, sè èkoca'aghi seorang istri adalah mencuci daripada pakaian-pakaianku. Bhender, Bu? Embu'en kacong sèra sè nyessa pa'an kacong? Kalambhina maksoddhâ. Sèra nyessa dhibi' pa'an kacong? Èsassa'aghi, ghi. Èstona bânnè kawâjibhânna panjhennengngan. Nyessa, atana', koro bânnè wâjib empèyan. Nèka, seorang ibu-ibu, embu'en kacong nèka ghun pèra' maranta neng è kamma, è attas kasor pèra', melayani suami. Ghânèka pèra' tugas empèyan. Tugas lakè ghi nyessa, lakè tugasnya. Nya, atana' lakè tugasnya. Dhâddhi sè ngampèyan nolak ta' napa, ten. Bâ, nè tugas empèyan, Ka'. Enten kaulâ ta' atana'a. Ah, nyarè nèka nyarè pembantu. Saompamana ghellâ' binèna eppa'en kacong endâ', panjhennengngan endâ', berarti belas kasihnya empèyan nèka cinta ka suami, èbhânto tugasnya suami. Nèka luar biasa ghânjhârânna. Amin, Allahumma. Sakèng ta' èghâghâressa ten panjhennengngan ghellâ' atana', nyassa, rè-saarè ghellâ', ka'dissa' èghânjhâr, Bu. Dhâddhi ghi' empèyan pon karena biasa, seakan-akan loppa. Tapè panjhennengngan kodhu èkaghâli jhâ' nèka ghellâ' abhâktè ka suami, nyassa atana' merupakan ibadah setiap hari. Empèyan kodhu ngaghâli ma'lè ghânjhâr. Ghi' mon ta' onèng ka èlmona nyessa, kemudian atana', ella pokok engko' atana', pokok nyessa, tapè ta' onèng ka èlmona, napa èghânjhâr nèka? Mon ta' onèng ka èlmona, ca'na ta' onèng, ta' èghânjhâr, ten. Ko' korang ghânjhârânna. Ghi' mangkèn panjhennengngan pon ngaonèngè, "Ah, iyâ, engko' nyessa, sangguna tugas lakè." Kemudian atana' tuh ka sè lakè. Tapè engko' abhânto ghânjhârân buat saya. Alhamdulillah, diistihdorkan. Artèna sampèyan èpahadir, jhâ' lamon ghellâ' ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè nomor dua, karena seorang istri ghassalah. Kemudian yang nomor tiga, dhâbuna Sayyidina Umar, karena seorang istri adalah khubbasah. Napa khubbasah? Sè aghâbây khubus, sè aghâbây roti, sè amassa' nasè', ca'èpon. Dhâddhi tello'an seorang istri ghellâ', orèng sè, napa nyaman? Sè nyosoèn ana', sè nyassa, bân sè amassa'. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Masa gara-gara ghulâ èkoca'èn bân seorang istri mengalahkan daripada tiga ghellâ' seorang istri yang mempunyai tugas tello'?" Bhunten, seorang Sayyidina Umar nèka diam, èghighirин rajina neng-enneng, Pak. Neng-enneng nèka kelebihan daripada seorang suami ingin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak lain adalah harus memuliakan seorang istri. Paham, Bu, ghi? Moga-moga panjhennengngan sè hadir nèka orèng sè soleha kabbhi. Amin. Allahumma amin. Nah, kemudian, seorang istri, ma'lè, napa nyamana? Ma'lè sami. Ghi ma'lè imbang sanèka. Seorang lakè' ghellâ' dikatakan mulia apabila dia menghargai, mencintai, memuliakan seorang istrinya. Ghi. Lah, seorang istri ghellâ' kadhi napa? Biar dia dikatakan mulja di sisi Allah. Kadhi napa? Nah, nèka bânnya' èstona carèta. Panjhennengngan onèng ka carètana napa nyamana? Seorang sahabat Nabi yang kemudian songkan orèng seppona, orèng seppona songkan, pas sè lakè' daripada ana'na sè songkan ghellâ' nèka ta' ollè keluar oleh suaminya, karena ghellâ' suaminya pergi perang. Sè lakè' nèka entara aperrang bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pessenan ka sè binè', "Dhu, Bu, Dhi', saompama bâ'na jhâ' kalowaran, yâ, sampè' engko' dâteng." Ah, nèka can lakèna, can pan kacong, "Bâ'na jhâ' kalowaran sampè' engko' dâteng." "Èngghi, Ka'. Èngghi, Mas." Nah, kemudian berangkat sè anyama pan kacong aperrang bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah, sementara ghellâ' orèng seppona, orèng seppona sè binè' nèka songkan, Pak. Sehingga sahabat ghellâ' entar ka na'-kana', ka seorang istri sè ghellâ' nèka akabhârin, "Dhu, Na', eppa'na bâ'na sakè'. Ta' èkentarèna ghâllu." Napa jhâ' jawabanna seorang istri ghellâ'? "Wah, dân kaulâ nyo'on pangapora, ta' bisa kalowar." Èdu'aaghi dâri jhâu. Du'aaghi dâri jhâu. "Anapa ma' ta' bisa kalowar?" "Ghellâ' lakèna kaulâ apessenan ta' ollè kalowar kecuali pon tang lakè dâteng." Wah, nèka. Nah, orèng seppona nèka sè songkan nèka. Orèng seppona sè songkan. Sampè' èbâli'in polè, sakarat sampè' para' matè, orèng seppona ghellâ' èbâli'in polè entarè. "Na', Dhu, bâ'na eppa'na sakè' para, para' matèya la, kentarèn ghâllu." Jâwâb bân embu'en kacong ghellâ'-ghellâ' sè binè' karo arè, "Kaulâ ta' bisa tèghâl, pon. Kaulâ du'a dâri ka'anto. Kaulâ ta' bisa tang kalowarga. Pon polè pessen dâri tang lakè. Kaulâ tako' ka tang lakè." Allah, bâdâ orèng kanto kadhiyâ ka'dissa'. Sobung la. Adâ' la bâdâ orèng sakè' ta' tao lalakèna nyoro apa la, adâ' la kalowar. Ah, nèka mon orèng kanto nèka. Èngghi, namong orèng sè cinta, orèng sè terro èridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tè-ngatè. Sehingga sampè' sobung omor ongghu, Bu. Ghi, eppa'na ghellâ' sampè' sobung ongghu. Sampè' sèdhâ, sampè' kabâlâ polè, dâteng polè. "Ah, Dhu, Na', bâ'na eppa'na la matè. Masa' bâ'na ta' nyongngo'a ka jenazana?" "Bhunten, nyo'on pangapora, tèghâl pon. Kaulâ ta' bângal kalowar. Ta' bisa malanggar dâri parèntana tang lakè." Allah, sobung ta' kacapo', Pak, sampè' jasad ghellâ' èbhendhem, èkoburraghi pon. Sampè' pas rabu ghellâ', sampè' ta' rabu kèyan, ghi ta' rabu kèyan. Ka sahabat nèka alapor ka Kanjeng Nabi, jhâ' lamon bâdâ seorang istri, gara-gara ghellâ' ollè pessen lakèna jhâ' kalowaran sampè' lakèna dâteng. Alapor ka Kanjeng Nabi, dâ' remma jâwâbbhâ Kanjeng Nabi nèka? Napa Kanjeng Nabi mara? Napa Kanjeng Nabi ngoso' dâ' ka seorang perempuan yang seperti itu? Napa dâ' remma jâwâbânna Kanjeng Nabi? Ya, orèng towa sè matè èsapora dusana. Èsapora dusana, èpamaso' ka sowarghâ ghârâ-ghârâ andi' ana' sè ta'at ka lakè. Shalli ala Muhammad. Ghârâ-ghârâ andi' ana' sè ta'at ka lakèna. Lah kan ghâmpang kan, sangkona embu'en kacong karè pon, apa bhâi pon. Eppa'en kacong nyoro ka dâjâ, ghellâ' salama ta' amaksiat, lakonè. Salama ta' amaksiat ka Allah, lakonè. Sampèyan sowarghâna bâdâ eppa'en sampèyan apa? Bâdâ eppa'en kacong, embu'en kacong sowarghâna nèka. Sè halal kokal nèka, ghi. Nah, nèka sè pertama ghellâ'. Kemudian sè kedua bâdâ jhughân. Nèka dikisahkan di dalam kitab, dijelaskan, dan kaulâ kaleppaè ka kètabbhâ, kèng kaulâ enga' ka carètana. Nah, suatu saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan seorang sahabat, tapè ghellâ' nèka orèng ghi' baru maso' Islam. Ghi' buru maso' Islam, ghi. Ghi' buru maso' Islam, kemudian entar ka Kanjeng Nabi, "Wahai Rasul, kalau engkau benar-benar Rasul," katanya nèka, "kalau engkau benar-benar Nabi, tolong, wahai Rasul, ka'-bungka'an sè bâdâ ka'dissa' koro olok panyandher kanto." Allah. Olok, èsoro olok nèka, ècoba, Pak. Ècoba bân sahabat nèka ghi' buru maso' Islam, ghi. Ghi, mon panjhennengngan memang benar-benar Rasul, benar-benar nabinya Allah, tolong panggilkan itu tumbuh-tumbuhan ghellâ' ka'-bungka'an panyandher ka ajunan. Kemudian, sèra, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanya ka sahabat karibnya. Sèra, atanya ka sèra ra-kèra? Sahabat karib Kanjeng Nabi sèra? Malaikat Jibril atanya, "Wahai Jibril, apa mau dipenuhi apa ndak permintaan ini?" Atanya ka malaikat, "Ya Rasul, penuhi. Karena untuk menambah keimanannya. Karena dia masih baru-baru masuk Islam, penuhin saja." "Bismillah, baik." Nah, dipanggil, "Ya, dâ'enna' bân. Bân entar ya, dissa' ya ka ka'-bungka'an, kabâlâ, bâdâ salam dâri Kanjeng Nabi, bâdâ salam dâri Muhammad, soro dâ'enna'." Entar tello' pas. Ghellâ' sahabat sè ghi' buru maso' Islam, entar ka ka'-bungka'an, "Wahai pohon, ajunan bâ'na ètembhâlin Nabi Muhammad, wah. Bâ'na ètembhâlin Nabi Muhammad." Èntarèn, kemudian èbhântaè bân sahabat ghellâ', aghâ'-ongghâ', Pak, ka bâjâ, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', pas sampè' ghellâ' nyander ka Kanjeng Nabi, Pak. Nyander ka Kanjeng Nabi ka'-bungka'an nèka. Ghi' èpanggil bân Kanjeng Nabi, ètembhâlin bân Kanjeng Nabi, sampè' nyander, sampè' asojud di depan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parcajâna bhunten, bân? Nabi nèka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Muhammad makhluk sè palèng samporna. Nabi Muhammad nèka makhluk kabbhi, langngè' bhumè sabâdâna nèka ècipta'aghi ghârâ-ghârâ sèttong Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hah? Kekasih Allah sè palèng èkacintai, sè palèng ghântheng, sè palèng kaya, sè palèng maso' ka sowarghâ, sè andi' sowarghâ kabbhi nèka diciptakan ghârâ-ghârâ sèttong sè anyama Muhammad. Mon bâ'na cinta ka Allah, ya, toro' Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, sudah, bâ'na satèya abâli la, abâli la. Abâli ka'-bungka'an, soro abâli, abâli bân Kanjeng Nabi. Nèka bânnya' carèta-carèta sè laèn nèka. Ngghi, lah, nèka berkaitan dengan masalah seorang suami, seorang istri kepada suami. Kemudian ghellâ' seorang yang baru masuk Islam ghellâ', "Wahai Nabi, aku menyaksikan bahwa engkau memang benar-benar Rasul. Engkau memang benar-benar Nabi. Engkau memang benar-benar utusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai Nabi. Izinkan aku apa, mengecup keningmu, mencium keningmu." Siom, Pak. Diizinkan oleh Nabi Muhammad. Ya, siom, siom Kanjeng Nabi, Pak. Wah, luar biasa. Nyium keningnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Nabi, yang kedua, sebelum aku izin kepadamu, izinkan aku sujud kepadamu," katanya. Orèng ghellâ' sè baru masuk Islam, "Izinkan aku sujud kepadamu." Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengizinkan sujud, Bu. Nabi Muhammad tak mengizinkan sujud, langsung adhâbu Kanjeng Nabi, "Wahai fulan, jhâ' sènga'a bâdâ makhluk asojud kepada makhlukka, aku perintahkan seorang istri angghuy sojud kepada suaminya dari saking rajâna ha'an suami." Shalli ala Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad pun ta' ngijinin asojud ghellâ' walaupun dia nabi. Karena ghellâ' kagumnya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta' marènta dia sojud Kanjeng Nabi. La, ta' osa. Ta' osa sojud. Jhâ' sènga' engko' ngijinaghi manossa sojud ka sesama manusia. Aku perintahkan seorang istri asojud ka lakèna karena dâri sakèng rajâna ha'na seorang suami. Paham, ngghi? Moga-moga orèng Congapan nèka dhâddhiyâ orèng-orèng yang soleha. Toro' oca' ka lakèna, Bu, ngghi. Ngghi, sè lakè' èngghi jhughân memuliakan seorang istrinya. Insyaallah panjhennengngan akan bahagia odi' neng dhunnya ngantos ka akhèrat. Amin. Allahumma amin. Moga-moga jhughân kamantan sè anyar pon sè pon satengnga anyar nèka du'ân ca'èpon pon bâdâ sè ampon bâk abit èakad. Polè jhughân bâdâ sè ghi' buru èakad, sè kènto moga-moga Allah ridho kepada mereka bersama. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, satengnga jam pon.